Haino hai lamsoko Chukhani Khorang naitongnai joto viewers rokno. Chwng tabuk nailainai batainai number 31 bini rwchapmungno. Bini bumung wngkha Prashanto Reang tei bini nikuma wngkha Alongbari, Udaipur. Khwnamani yagulo norok bini rwchapmungno khwnathokjakha hwnkhe kwbang views tei kwbang like rwui support khlaiwi, kwplai khlaiwi second round o rohordi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk khwnai nailaiano bini rwchapmung. Hambai Chukhani Khorangno, omo hai Kaitorni kokthai lobwi rwchabwi batailaimungo jora swnamwi rwmani bagwi. Tei ang gan rwchapnai Langma Tongsak o Bible no, Da Arun Jamatia ni gan no. Langma tongsak o Bible no, kwrak khe romwi tongnai o, kwrak khe romwi tongnai. Langma tongsak o Bible no, kwrak khe romwi tongnai o, kwrak khe romwi tongnai. Bible se chwngno lama phunugo, Bible se chwngno himna phwrwngo, Jisuni lamao, Jisuni thanio. Bible se chwngno lama phunugo, Bible se chwngno himna phwrwngo, Jisuni lamao, Jisuni thanio. Langma tongsak o Bible no, kwrak khe romwi tongnai o, kwrak khe romwi tongnai. Langma tongsak o Bible no, kwrak khe romwi tongnai o, kwrak khe.